Thank you for watching. Hi, I am Chase. You watching Real Number TV, social channel. The choice is simply one. Sugar Mama. Great option. Please like and subscribe on YouTube channel. Hey, Khatebe, kutheni le nto me Liya. Ngoliya makhulu. Ade ngiyanfanisa indimanga lobucwande ngoli. Hayibo baby, Aningobheka. ndimo Mary ndijonge ndimo Mary wakho. Hey, Mary wam. Makhulu ade ngiyanfanisa indingiyanga lomcwande nguye. Andingoliya. Andimazi uthetha ngaba andikwazi nokwazi kwamna. So uyaphazama xolo sisi. hayibo baby, ndiyayazi ba uqumbile. Awuna baby undimi ke. Cela ungathi baby xa uthetha nami. Awuna baby undimi andikwazi. Andiqumbanga ndingaqumbela nje umuntu engamazi nomasi. Asazana ade ngiyaphazama. Alright, enhloko. Hayibo baby, ndimo Mary ndijonge kahle ndimo umuntu wakho. Hayibo Liya. Makhulu andikwazi ngicela uhlukane nami asazana uyaphazama xhekwazana andingoliya uyaphazama andingoliya mna Hayibo Liya, suyenza le nto uyenzayo. yenza ntona khona ndiyenzayo ntoni le ndiyenzayo khona into endiyenzayo uyibonayo ndiyatshayela Awusandiboni umuntu wami bandimi? andikuboni andikwazi noma ndiyakubona andikwazi ndiyambona umntu nangu phambi kwam mkhulu andimazi wangubani and mbi noba mbi Hayibo mntu kwenzeka ntoni ngawo? andingomntu Uthi wakho ungandiboni into ingaka ukundiboni? Sengisho akusarecognize ne-voice le yam. makhulu andikwazi ngicela Hayibo uhlala- baby, hayibo. Hayibo kwenzeka ntoni apha? andikwazi hamba Hayi baby, khawuvule. awuna baby undima andikwazi Hey. Yeah, my baby, baby. Kanibona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanibona wena nibalo palo, nibalo palo, nibalo palo. Kanibona wena nibalo palo. Devil is a liar. Oh, it's getting realness. Pendula, malume. Malume, nizawufa malume. One of these days I'm going to die. Ipolisi zam uzijonge. Abantwana bakho malume, ndibashiyela imali zam zoyeka uphangela ndinazo. I-TV yami njingjingpini. Uyithathe malume ungcwaba what a dignified funeral because I'm the queen. Malume, ulukanye into bendikuxela ngayo uba ukhona ubuyile usisangoma. Undishela impuku phambi kwendlu yami. Ithatha ukuthini?
Ithetha ukuthini kaloku ithetha ukuthini? Umuntu azoshika impuku efileyo apha. It means it's going to kill me. It's a message. It's a message. It's a message. Andimboni uyidropile wanyamalala ndimkrobile ke trapdoor yendlu yami. Yithatha ijinjimpini yakho malume ijinjimpini yami. Yes. Imali zami zithathe malume unika abantwana bakho. Yes. Sizawufa malume. Ndiyanithanda ndiyakuthanda malume noba ubucimba ndikuthanda. Ndiyakuthanda malume. Ndiyakuthanda kakhulu. Ndayazi into yokuba ndandithenza kuthengela nepatch. Kodwa uthatha la mali uzithengele negold. Ndi-serious. Malume. Hello? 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 Let me call her. Baby, hayi ba baby ndiyakucela khawuvule wethu. Uyayazi mos baby ba ndiyakuthanda. wena andikwazi mani awuvakali kakhulu ndini Oyini mntu wami wayibona. makhe ohlukane nam please ndiyacela asazani awundazi uyandifanisa Hayi ba baby siyenza lento uyenzayo kumu. okwabe ndenzayo xhekwazana hlukana nama Hayi baby uyayazi mos ndithanda wena ndifuna wena mna. andikufuni xhekwazana khangela ontanga bakho Chini hayi ndifuna izintanga zami mna ndifuna wena. hlukana nam xhekwazana andikwazi Brian ufuna undazi laphi andikwazi Hayi ke ngoku liya. Utheni kwami ikhondama endlini apha kho serengini apha nyanda amisha imveli yonke laa nto niyenzayo apha Hey kubani khondam ndim? andithi ikhondama simeri yasimeri ye andiboni mani into nje into mandaguga ne andiboni icima lokumisi xa ndibona wena ingathi ndiserengini cima kumisa athi nyanda eduduza Jonga apha kutheni lento ulimmenemene nje. meme nto Uliya ukhona mos apha. ukholiya ukhathe bangena indawo apho wena ungalika umbhalo kodwa ukhathe bangena indawo ubhala umlomo wakho imele ukhathe bathandile don't talk to me ke talk to my lawyer yes Leah kakade ndineliswa lokufela izinto zabantu mna yalona nifela izono andiye Jesus Christ ke mna ke don't talk to me ke talk to my lawyer yes Leah boy mxelela sozifela izono zabantu Yo hayi sana andiyazi lento yenzeke. Oh hayi kodwa baby. Khawuvule. hayi ungcolile bere kodwa ya ngiyile bere Yo uthi thini ucanga ufuna ndithini ndithethe naye khona uzayithetha nam khathe khona uzayithetha nam awungena indawo nothing hayi ke thuleli thidwi yo hayi sana andiyazi. so Mary umnakhe make for planning na for wena viri if wena uyabusiness yami mos ne uphini deposit ye 500 yaze 1000 rand ngcole noliya phumuliyani iphine ithandana izidingi Hayi nobuphambene wena yazi. kama yakuwa Nobuphambene wena. kama yakuwa lo Utheni ungathethi nje noliya unithethele kuliya. awuthethe okay Oh hayi. ndiza kuthethela wena saphi 1000 rand iphine nokunyenzela le business yami Hayi kami ngenza ukubona uba mandithini. Hayi Liya baby tani uwarishela uliya nje ndiyakucela mani khathe bekhathethe noliya. Zanishiya ngokami ndiyacela khamthethele noliya. kutheni uwarishela uliya warishe kangam Mary mna kasonde uhethe mna liyo la Mary I'm so proud of you Mary yalo I'm so proud of you mna Khamthethele noliya ndiyakucela mani. bewa lokho 1000 rand nakuyathetha akathethi ethetha athethi yo uhambile lo hayi yawumli kodwa mntana akwenziwa njalo ndoda mani bamnta kwethu hayi awukahle liya fonini yembona umeri fonini uyakhala umeri fonini yaxethi nayo yaxhidiza zinyembezi sekumakanga awuthina maxhakwazana ngawuzile wathini tata yo mxele iindaba zakhe but ke enyanisweni ke itsherakho yani natsheri xhakwazana ndiyacela nto but liya iza come down to earth boy icingi lwameri yakho hayi makacenge laa ndoda namazinyo angakhoyo ungayihleli nayo yongeyo okanye oli olwazandibiye waziberi yakho avula umkilo
aboringa mo abowayawaya ebathi basiqedile bazusikele mphethe plan ekasimfile ngawo ekukhuluma ngami inkinga ngikwazi nokwazi wayekhuluma manga ngami mina yenenzima nemonpelela ngiyakuntole nakuthatsabuya libalela ngendisibonde i-superstar umaleveni angiyekumbone Mngani. Lipo. Ngayeke man, indoni awuthi amani ukuthanda imaka nomoya onje man. Indoni sani man ukhutyekiswa izinto encinci. Yazi ubomi liya is how train bude. Liya sinamanzi xola uthama. Intshona mntu awusela. Batera. Ngafuna manzi. Khawusela amanzi liya mhlawumbe ungahlisa lesingqala lapha kuwe uthi amani. Ngifuna manzi brand ndiyeke man mama ke. Khawufumane boy. Ngifuna manzi brand right. Liya ndayazi uba uyakhowa yabo. Nam ndagahosi wena liya lona. Yakhowa liya every day zizinto zobomi. But yakanti mene H2O semazi foni ndiqole ngene indlela abantu bothi akhale bamanyana wake. Abetha apha boy. I'm right ngifuna manzi. Balutsho. Khani. Ubani? Yo, mani yavisita mani tinaka. Hey, anandini, ambayi mani apa mani talifuni indoni zawuza kuni mani. Ndoni ngokuza niyenze lithothito. Andifuna uthenga, asifuna uthenga namhlanje ambani zaza kuni. Kini? Hey, uyathenga na? Zange ndakuthengisela kaloku mna. Indoni yenzayo tanka uzoyenza ithothito. Ndizofuna wena rhadi. Ndimuzwezwe. Mani? Nomazwe umuntu wakho sithandwa sami. Wo, nomazwe. Kodwa sisi ayikho lena imani yenza. Ayikho enyenzayo mani. Kini? Umuntu uyathetha nomazwe kayisiza nomazwe. Awuveli uzothi phundu ukuthi uzowela apha. Apha manje bawufike ndibwelda ndibhizi buyancedisa. Ndiye akho nto ingakwazi uyenza sithandwa sami. Awusindibambisile mani. Yintoni maxhokozana setinarha ninje nini? Umuntu uyabizwa nomazwe. Yo, ngoku ngokutsho ngilanga lihlaba umhlaba. Ngiphinde ndihlale nawe. Nayo iweek ezingaka? Hayi nomazwe mani thini. Ufuna ntoni? Ndifuna wena and ke ngoku andiyindawo because mna ndilahliwe ngutshezi wam ngenxa yakho. Lo mlomo wenu mikhulu. Nomazwe? Ndikutswebela mna but wena wayitibhaha. Yabona nomazwe? Ubuntswebela but ngoku awuyawuzisa straight umbane wansatswebi ngoku. Ikharendi yakho ukiyisa ngqo endlini uzadubulisa ibox yami nomazwe. Hayi sawudubula ngaphakathi nam ndiphakathi. Khawuleza wena. Ufuna ntoni nomazwe? Ndifuna wena sithandwa sami. Ikho into endifunayo. Pelele kuwe norho. Bengayifuni ke le nto but since ulapha. Ahlelanga ndedwa ke apho nomazwe. Khame ndiyeza. Khawulezisa. Khawulezisa. Hayi nomazwe alingundifostela lo. Hayi. Hayi social harassment le. Khawulezisa cha. Mapa ke nomazwe. Khawuleze. Yima ngokuthi. Khawuleze. Mjan. Boy. Awuyenza mani yazi liya. Andiyithandi le nto xa like ndinento endifuna uyithetha kuwe ne. Ndifile sorry because nam I do that, I've been there, do that. Ile goa songe. But Wenenze lo mthi mani. Yendi konke ndifuna ukuthi qwaka. Andizubamba mntawami. Ndayazi uba ukho right. Nama ngikho right ongakho right le. That's why ngifuna ukuhlisa istress sami nomazwi lo. Kayenza uthamba mani. Ngifuna kunje 1 2. Denze lo. Ngifuna unanzika mani. Ibala liya ngifuna ufaka iplayer. Komba mani for me. Kaya ndiyo ithatha kakubi yini. Liya. Na ngikhashi. Isa khaleza wena. Isa. Yo. Ngandijike. Yaqumba lwana. Kakhulu lezi zinto zinchisa ilanga maqala. Ngakhalela. Isa. Ngoku lo uphumayo izinto yakhe. Mala wari mala lwana ikho right yakho na.
yazi naliya yalilahla yaphambana so iyakwazi uba ngathi ayikho bekhona sibanga abantu uDaisy noBolt yo manje unindazi ibomvu ufake ibhumela le wiki nedimasi neroots ezibomvu kwale kuyatshisa zange uzibone ngoku andandilapha kakhulu manje khokho ukhulula sibanawari yonke into izawuba right ebusindiphelele nokandindawo bo sithanda sami sorry yo nomazi dine nodini khulula mntazi yho ndibhetele kule intloko ne Escama, simpika, kumeti nchana lu, undo, kwa simsan, akalo plus, anatup bongi, makalenamba, utabuki jazi, ube manzi panzi, asha matamana manzi, matamana manzi, matamana manzi, asha matamana manzi, aisha, Shushu noba shushu. Okay. Nawuske nimxelele babe ndifikile. Yeah. Wazondibona Okay. Okay. Enkosi wethu, kodwa ube right man Sister Pipa. Did I right? Did I right? What do you mean man be right? Ubomi bami in danger. My life is in danger man. Uthi wena man be right? Sister Pipa lokho Kaloku. Ha! Bakhumshile abantwana base university kaloku. Don't you ever use that word in my presence. Uthi kaloku. Uthi kaloku njani? ndike ngoku Sister Pipa. Uthi kaloku njani? Ubhekela wena apha. Foolish girl. Very foolish. Ubhekela Game man. yabona Game nanze nangu sise ngene. Nangu sise fika. Nangu sise sis. Yese, ngade ufike man. yini sisi? Kawo yiphi? Hayibo sisi. Ebethuna. Sisi wangena endlovu yangena. Uske wathini kunini nje? Na last time benjeya inoba is a periods. But umdala for to be in the periods. Okay, you periods. Huh? You mentioned only this time of the days. Fundisi, Fundisi, ndiyeza ngoku apho va ndizolala apho kuwo. So, Yo sisi phambili. Utshela uqalwa impambano unyoko. Ndandikhe ndayithetha. Thetha ntoni? Uyayibona laa mpandla? Inesambatho engathi yintente kwa-Standard Bank. Laa mpandla nalo mama nyoko. I am angry. Like it or not. And pregnant. That's why she's in the moods. Ha! Ndayithetha. Njengetsho ngosambatho engathi uyaflya njengathi yintente ka-clientele. Ndanditshilo. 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 Hey, athi foko. It's fine. It's But all the right. fuck, masango Mna mfaka. ndiwele efowunini. Thana gcina indawo. Akho ungayazi unolwimi lo mbona. Okusalayo. Uyayazi nale It's kamfundisi fine. Uthe. Dala ndiyithetha. I'm not a fool. awumeke ndimbethe umntanam. Samina mamela man bhuti, ndifuna ungabi naxhala. Ungabi naxhala, relax wena bopha ipondo kuloo ndawo kuyo, uyava? Ngoku ndilapha kwakho ngoku, uyava? Ndizawungena ngoku and ke ngoku ndiza kwenza ugqogqa phantsi kwebhedi naphezu kwebhedi, ekhabhathini nangaphandle, yonke into uzawuyazi. Uba ikhona into engahambiyo kakuhle uzawuva ngam. Shoke tata, lapha kwakho ngoku. Ya. Sizoxakwa ngorhadebe apha thina. Zaza lam le 2.5. Hey, Kobando, my sweet love for your love, darling, we love you. I do Bible, fede minanga, sfelanga, with that's true. Hey, Futega cool, easy, campuses. I found it down, mix and jido accomplices. I found the papa, my papa's a helicopters. What put that loot and Zabuya like Hamasis, and Kamasis, so put that loot and Awuya Pagamis. Will you be my one and only sister and Sanganis, so Gulungulo, but Tanganis? Kawanagi, I'm a hater, but so selling, I'm a chainsaw, as I'm a good toganis. Pofu, so since a nixie, the two men of my lumus of a missus now. Hopeful of us, I live a candy cool and I'm fully in love with I'm cool.